echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga niko chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yigaya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yigaya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Manjomo ligereri mbuya mono ansengin choko yanda koba amana into na kugenda kubwatie merobeli ito yagetembe yonzi kurulit kulia chage tukabona iga na litukeliga lya lero etariki eyamo umutie nyo kabere omwaka wechiri bubere na 2025 nechinga kia manga ganda kanekwa akorwa chinsemo a manjomo ligereri na kuba mono litukulia lero nigolire lituko lye kinyolio ase bali bamanyete go sobali bale ngorro chinga kie chiko saba koroba ito azawatanga lituko mune liga go chinga kimune chiga na Otenyo Nyamaterere anyatukaba gago itwa na boigo omuberoye gotoka gosota bwati omutwe ase egati yabarai bagekoro kurwase county ya Kisii no county Nyamira banya kubakomera na kurwe birengere byabo igoro yenganiyo ugonyo tumanje murigereri ne myaka emye ya mona 15 bere yalire kurwega kori Kenya tukaba agekwanekirwa ayo na yanda amange mwancu murigereri ekeneke onga chinsa ibere ase enchera yobwekerano nje nigongoro kwaro ni ototo nyangiri na kurwensemo ya transmission igakora kwa Abigail Nyanchama. Mwanju muri maiga yemyaka wetania mia mokoera korwa umunyangongo umanyikante sechisegi cyo kurwanda bosibole bwa Kenya mamincha yabasongo gose abamanyikate buna abanyandambaliri ase umununde nigo bono emyaka byarire ase gotabakana muna Otenyo niganya tukaba gakwanigwa atabwati omutwe oye kubatakana nechinguma nechingwana muna nigana kito mutwe no mutwe yuko irwa chinse cyo chiangombu nabono nigo egati yabara ikoruma mugusi LTH Council banyaka bakumira na lituko lya rero na kobolia buna umutuyo nyaraka bakwera nigwa elinde omubere bwotenyo onyaraka bakwanigwa korengana amo nekemira kia abagusi roboti uru buna rwaleganirwa no mulikito Dipon Asanya igo tutege
omotu oyu bwotenyo irane nario omonto okorokwa omogusi toratware egange yemo kere tariki yemo yomutinyo kabere kero mwaka nigere kenyerio kyogoitwa kwa Munyankongo Otieno Nyamaterere asigika kimya yemo na 12 bono nigo abagusi bagendrete kurera obwene bw'omwana obo kwa George Nyakundi umunyagitumbe umunyagitingeri Heritage Council na rero kitariki kya rero itariki ya mutinyo kabere nerituko omugaka Otenyo abutoretwe ebigoti omutu oyo kagenda Bongereza intwe n'abanyakiombe bamwanyagitingeri Heritage Council na emyaka yonse biyaere kale emyaka 118 abantu baite baraire n'omutu oito esegeri yarwanetwe omutu oito toyoga ituko ria rero gotwacha kugikiria mang'ana ari omunyandwara akorerete omonto korokwa omogitutu naboigo n'abagusi bensi omomuro oyo Otenyo n'abanyandwara ikonyora ororire ng'a enibo yaito omonyandwara okorire bono bakaigwekeriria ndekero bamoita bakagera ebintu bitu bigasareka paka ebisarate byaito abanyandwara abo bakorokwa abasongo bagatagora bagasaria bagatoura ogosaba gwaito tware koroka chisabai esabai yegasie kwa korweri ikabono paka rero tukabwate chikanisa chinde chia kerongo chia borego chitaigo kwana obwene ase ng'enche kanisa eri yaito tware esabai eri yaito tware gosaba yare gotobeka ang'e ya tutu kane tukuna abanyandwara abo minto mwanyagitinge amang'ana ya tobeka rero igo tokuborani na omutu bwotenyo kumbe tonyagoirana nekero omutu otaiyo mobere tonyagotinde kuiga asabekire mobere ori toiyo tori complete nekerere iga aso omugusige igegotwana chispirit chiaye nchiyo naintu ekerero kiobomo bumugusi nogotwara omorembe obomo nabaigo bwanchani engana bono ementete chisegi asegesa kukyo mogusi nakito twarete mechando n'abagambi baitu batari koigwana nakio abana baichureire bakari kweng'enta bakari gokora kigusiga nakito atwarire abasai baraso obogambi bwenete kwerera buya na kwigeka buya lakini mbatageti koigwana omonto gakure kero mokurwana omotu obutoru ogende mokorra murembe na murembe igagusi yaito ntubwati murembe tubwati bomo monto mogweta nakego omoikori bwotenyo na tararete gotinde kuga sobo kwanyora gweitira omonto kwanyora mwatindo koiro omonto otindekire ekiara yobororo ebinte ebike gusi na Kenya ngima na diaspora inyora iga omotu bwotenyo otaracha mokoigwana omotu bwotenyo otaracha buna abagaka babatebiri ntoko bagento chisegi cy'umunyandwaro anene asomugusi imeja bogetutu nigo chiochererete obutaka maega yo gusaligwa kw'enibo yabo ase chisegi abarayi baito bari more mutwe bari more bunge more seneti bari more na nechise chiaisiko more nga nechi palosi koromo kiomo tuoito bwatisio irane mwachiro motuito irane nche buno mongino mwanyagitinge egongo sababa abagambi baito bari gusiga iga gochakera gavana itu Simbarati omosene toito Onyonka omo MP bwegetutu chache South aso Otenya arwete aso Otenya iteretu Otenyo no mogetutu orenge koranche asimura abarayi baita aba MCA bonse moto bwateria mang'ana aya omotu bwotenyo chiete arengo morai oraite koseria omoruri no moruri onero retete mechande yetu bwate he disturbed the structure and the concerns of traditional cultures that put our people together. So we are not happy, and there is no way we can have unity without the spirit of our ancestry. That is very crucial in our navigation of traditional leadership and even modern leadership. That the atrocities caused during the time were very barbaric, and we seek indulgence of both the county and national governments to take the mantle and pursue our course. We, the Manyagetinga Heritage Council, and the elders, as united as we are, demand as follows. 1, the return of the head of Otenyo Nyamaterere from England. Number 2, provide for the reparations and justice for the economic crimes committed. Number 3,
a formal apology for the atrocities committed, and finally, number 4, compensation for the clans massacred and displaced from this area. Gikuripoteri gitaseni kia ukia Gatembe kuruiga sorogongo rwa Bogetutu imeje kaunti ya Kisii litariane nkuru kwa Dipon Asanya omotwe bugotenyo noro otakeire kumanya ntumaiti arugo sino toke korora poli gwasige kegetambe sana mwanjo murigereri kone tugotigana nayo ojinga kichingwa na chigante kubwatanze kuba mono igoro yo bochore bonne bo mwaka bw'irubere na 2025 nigo omugavana bwe county ya Kisii omosike Paul Simbarati anyakabaga kuboria abagusi bonsi konyakaba gwesokia na kubwata chikura sobonge asokomenta buna okubwata gwechikura no gwaka chikura na gukora kimna omugusingo ikaransale ACM za Eliesa magandara akubangirwa nabo igo kubalirwa abantu ndibwensi ogoche kanisa manya umuntu oyo nabwate egetambulisho balenga batabwate egetambulisho ma abana myaka 18 gojanse karatiga abaswati mbali banyomoche kenyoro batabwate gento kieke vitambulisho ndagetemba sabe ekanisa lazima emanye ngoto bwate egetambulisho ngota bwate ngokwana ne kanisa yetu ya SDA ngokwana ne kanisa yetu ya Catholic PAG tumanye ukwana n'abagambi ekiagera etobwate abantu bari registered voters gusi Kisii County 700,000 tubwende koba emillion yemo abantu aba 300,000 lazima fatu wali vitambulisho babwate kura Nyamira abantu babwate ekura ebali karibu 1400 abantu karibu 1200 barabwata kura nintegeti nyasaye kawanje goiko 2027 Nyamira na barabo baike 600 abantu abekera ba registre bakoba 1.6 million bagusibo kabali bamenyete gusi n'abagusi bande bamenyete isiko ya gusi Nairobi yoka etubwate 250,000 nekitaoni ichinde toikino 1500 tocha goika 2027 onyore etubwate 2.2 million votes na turanyari guisaransa mesende yonsi kugamba na muntu nde bwensi ngachikura ntubwate gosibona wake kura nekebe ekura nere kogera magendraji ekura nere kogera Kisii County goseneba gukabere Gucha County na Kisii Central na Nyamira bubasi goseneba nebagu kabere chibe chi constituency ibere onye kura nto kubwata abantu bande nabakwendera gotosekerera lakini kando neyo nonye tubwate 700,000 registered voters pastor abantu bawake kura gusi Kisii County 400,000 300,000 ingigekoba mwanju murigire tutigarite igoro yengwane wi yabagusi ko bwatera namo ase obwaki bwechukura nabo igo kweli kibechukura nigo omoseneta omotangan kegima bwe county ya Nyamira omoske mungale bwa Kongo nera sokire na gukwanira engane yo kurendera nigaboriri abaraye bonsi ko bwamono bebya mabyagusi gochamo na kwane kibinango bwatera bare na kugenda asoba choli bu mwaka bwechirwe na erongebere ne town ebere buna muna etimwe yamo gose muna ekiombekemo nigo boigo omoske mungale bwa Kongo anyarakabaga kobolia ogosirwa gochia ase omurai gwekiama gya ODM omusikirera Amolo Odinga asiganga yae yokugania kaba omurai gosomunyakerogo gwekiombegeria African Union Commission ono mwaka wabere siasa miaka 55 ama eta Africa bono okoboko kwae credentials ya waja democracy justice equity o kodro binteni sana obere baptized with fire and brimstone you see emeturio koragali ya ichingo mali watu okole rubinto totika 3 weeks to elections laire kero kelimo nko irali
sabu tu akira ka to la bata dis jikoron ko irali again taba Kenya ba na nyora ba ko to emotional disengagement ko so mo karaira ngokonyire William Ruto ba ko from a point of ignorance. Are you seeing e option ya ngo ka change ba ko the revolution revolution ya change inja bo atete dole chame emo goika torigenchera na we call we coalition, because when we are talking about multi-party democracy does not mean that we dissolve some other parties. Are you seeing kisi has like 10 parties chipati echi etokoro se coalition agreement whatever we are fielding a presidential candidate korugusi oyomo okorukugana igana ebya mebinde free for all korugusi because we are in the coalition, because you get magoso chiproka jini yo chigo jaja jagari ngadige byama echama ya chayemo ya tira abantu bandi batigushko yama yakoleta wasame se chama ino ni project the objective yabo ya yasira egegento ebisege bina kote na ebisege mbira binyo gotu konyo muntu abode chama ere briefcase tebu ati MCA tebu ati na members lakini yomote na echambe yani Rusio ako tembo anatika ngo serio sabi ano na kwa so the coalition of parties chapa kusi chiche chagri I think no our presidential candidate no gombe go feel bego cha support and political lakini inside gebro gebinde menyana na tukwirana gwikanande ebunge ya babasi manchumurie kuba muno egwadi ya Masige West omo MCA begwadi yo omo skechako bagaka nigo anyalika bagako enekeria abamenye begwadi yo bunani garachi kogenda kubanekeria amagenda kolengana nechira chirianya tukabagako balira kolengana no musike bagaka nige gwadi yo yatigetu ase chinse mogote chi ebirengo ebibemono no enekero chi gwadi chi aliko baganu me county ya Kisii ase gwadi ya yatigalete etabwati no ene chiro amone mitebinde ebio agagendete gotabuna nigo barachi kubwatera no mugavana gwe county ya Kisii musike Paul Simbarati ko enekia buna onsi ngo ikiranale ime ye gwadi yo manyase politechnike boniga ntubwata ga ICT center asa bana baito bagocha basoma mangana computer alikuwa rentete nebengi ya Stanbic politechnike ino erega lakini ngo sabenga asimasike West ngima etubwata politechnike ya mayoka nero ya lingororo datego saba nga ni ngo kwanere njiragete otomante chibesa tubeka yamo ri yabo na nyachenge moino egare chikonya abantu bande mbakurua tamba tambe bacha pakagaiga kuruororo enyagitari ngwato agaria yeri yabo egocha gokonya bangina na abana matand child enyagitari tutamaite iga seitontu ntwabwa ntubwatuna ne chiro etore asigete kenuchi asigete eword gete na kumite kana irite chikura ngaingo chakira ngaingo kolera bari bange gwata chi word ekerbato geti ari nyama mugonga gari mate mugonga bagatikira bitru she chiro yonsi ntuba tutika pire chiro bagaika uchinyamache togo kagari mete yakarani sari mate ntokune timanya nyamache boko ganda ro gari moino bagaika musora ntokune tio gembo bona timaninga kiwa nyate teiga lakini aso wanja kwanya sae aso bora ibwao no bora yoto kubatrana naye negenire nganto beke chiro getara to beke chiro mate asakuru orugale mu wanja boigo egere tu igora saya na nde tunya mureke kebuko mate no nyemaete kebuko no rensa no egwadi ane chakete kuru kebuko nsa ikana baka musora asalia ntu egwana ngano esenja yo letaya ocho to bekere chitaya chikumureka egera abantu lekera bale gali kebuko baka nakora biasara byabo na gwonchoreria banyora ngamba bwato borabu na se kaniseye pasta tara kwana na injira kini manyete ngana nya changirete ere kanisa yegi Adventista na nde bwate enya gitali ku Gionseri Health Center lakini ye kanisa teri yago ya serikali kana so to bugambi na ruteri wa musini tukaweka malio gororo tima tipana dija jete chikaera bonete ke toto nyagache ebenya gitali ya kisasa tokonya gwetero go changa tochichamo tonyakonye eimoke ekonya abantu baito mugwanja bayo gake ebine binde binge ntogandra ko bwatera no moshimwa gavana nje no maete no monto kana terochi motu no aguchiago mwanchumu ligereri na mange na kwaliganiria se kionga chinsa ibere magoroba ya lero kurende ni gotokanda mutimo komo kaigo tokwirana tunyaraka ba tokugendera na mange ime kionga chinsa ibere
Nachokiona ndo ndicho hicho kinachoendelea. Sonja esigino etabwati chisi scratch egoki asogochora satellite ya Zuku tonyorwa gura decoder ne dish asechishilingi chiri wibire amagana 999 cyuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere umutinyo yomo ubusa yani free premium package eliwego kene siginyo ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale aseligorirya mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi elibweye muna 99 niko kwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano na 49 asekera umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili. Sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Na sasa hivi nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela. Niko chukua series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli cha bana yani kid shows na toeva enyorere TV ya unampeya Mugetembe Television Network channel 38 aseti package chiga okogora kwenyorera Zuku decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building usena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene bengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Wigo nabo okusanga munaintu we trust namba chito echuchire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumureme chinga kichiga chiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosegeru wabo orunene kegema rore jogo angene skuru ijoboroso ya jogo primary bakirasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kinya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuro chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagarigia liukwegera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigo bagotoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankongo Road ase orabakere isimi 0796145344 sobarikere email ufanisicollege254@gmail.com Ufanisi International Hospitality College inchu wegeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kugwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri bya mono Getembe Television ekeonga kiamamugusi.
Karibu na ndu mwanchu morigire tunyaka kwato kugendera ne kionga chinsa ibere. Nege kore kyo goichania kurwase gose ekaro ya matayemo yo mugaga kebabi matara na mungino ai kwini. Bagenda kolera obana bwabo magiga ya mateyo gose magiga yo musbat queen kororekana kwingirwa muno musayo yomo uyu egotebekana obeiriga okora ebikore ebyo ase chinse mechi gose kenyerokia mariba egotoka egwodi ya bogeka ebunge ya Kitutu cha South county ya Kisii akorengane amate nigo musayo yo aberega kwanikia ebikore bingamne ebyo ese akonyara kabaga kobeko byara na magaya kobwatukwa korende gwikira bonega nigo botuki bogenderete chinga kyo musayo yo egotebekana agenderete gosiekerwa ase egetasenia kemo kia banyanyimbo aya ese riete yani yanko kweso mastabu aiga nonka tukori aramisi maroga baiga gitwarura matanga omongino ndera batacherunse rirogora kera arenga kobaga gocha senkare nakwa murakwe kabete kumutacheranse konyana ndi ora arura sechera nandi tarachi kwebuka nayo aya nyari ko baka okora kurumaiga etwagike rumna ntwa abanyakenyoro ntogocha konyara ko bato konyora yonsi ese mna yachi etase ese kigambo gya serikali tigagetokonya ayonsi pitanyare ko baga kokorekana nani ngakiende boigo twensi pia abanyakenyoro twanyare togoichana samari tanguru guchiritike muntu moseti korboge kagaiga akia koleke na kia beriki boso kwa sababu to irengi par to ramatanga to ichane to arosire to kanyaro mongino ndo gocha manyinga itegete omonu chinse achibimbete to gokuminga ngieke akia bagambita konya nanda basaiki mekire miaka yaino diga bantu baino mobeke nyomba te akuriya bangina bagotu baetanire miaka akia bagambita to gatisi serikali to gatisi ya mono akio mumuro yo tari rero ora akorire binte maramange moisonde iga Jumamosi iga tiete rocha akanyora ke mwana kandi gakobucha akanyaruka iga kurubokuri ari kare asebongi na rome akia ka mwana akuga moteti akorire bikone agacha konyora abana bakumyoka kurugorekera gukura akiora akorire binte bingo bwatiri abana mogokina bona bamura nduma ituse nenya sora konyu gose na maru anyure basarikira gocha konyora umongi no myaka 40 na agocha kumugikia na niyo bongo botaikiranite abantu bamite serikali tokonya gakiusa bane gakoreke na kimogoteba Bobo Lawrence Moseti matanga ninkale tutigarite ime ya bunge ya Kitutu cha South mwanchu murigerari ko mono ase wodi ya bogeka chinse mogose kenyero kia bumairura nigo amate ya umugaka ongori ere nogo ichana magiga iyo mwana wabo umaserieta Michael Ngori gotoka gasiretie obogima bwaye asinjire cyo botutukanu na nigo korengana ne amate yaye nigo abeire ga koitwa gosega kwengerwa amo ne amate yaye asabire ga kobekurwa na momocho amakeigo nyarakaba gagosiekerwa ase ebitase nigo segetase ni kia banyanyimbo na bono nigo baganiri oboene kwanekwa igoro yogosira kwa mwana yobo asirieta Michael Ongori Masakali omukungu omukamu muro mwabo anti yo mumuro ninje na murenda bakamuna akirega ikamuna agache nyombe bono tokobutana bwato bwimo bokono omukungu yareta tatamwate masikani manya sa aruete pakabona basacha bakonya kumukurura kuja ne pigipigi bono nakumina kiyo mukungu ne abakorara nyumba injege ntonkorera ekeramba utika kiyo mukungu akonywa murende kairanira masikani aye nyoma yaye na ndanyora basacha bakonya somba kuchigali nina kinkorera gaki ndabyo mwana ndari namenye mwana ali rogoro inyumba mutebi nchoma nkamurushie para gaki bono mwana ina bwato bokongwa gututu na gatoke iga abana bato mungoture ritoke mware rie biboko oture ritoke mwake miorobo kero nga ntabase kututoke ri na ndi gambu oye gaki muro bono gaki paka bono to yasinyirunga inkiekebe kefo yo nero mumuro manene nero yani oyeto musubati yo mutunga monto itato kabuo so igabo seito digagenda asagochi bono gaki twasinyirunga inkiekebe bono gaki bono twasinyirunga inkiekebe sawa tomoche rigoro bono kare twagenda twakani bunga paka kirwesimi tomara kwa guri bagatorera mu murumi tomocheri mocheri abuna bunateba nanga kimogo tokani ntororo mwana uminto yo no mwana uminto musibati oyo mbatiganete akagenda buoye akagenda agasoka akairana mumuro minto naro manene batemire kumurwaniriri na oagachire nyumba no ne serikali no mugambi na manyete abaturite abantu bikenyurumba manyete akwagacha batagora bakaria to bwatia magoso bono twaruti kuigerie gendekeiga ekero tukuiwira abana baito nduna abaiburi bona abanyina
twamakwamiria abana baito baiteise amwake biranya kera abana abakire ise biranya barabu mungige gocha kubanyoma na barabu ikabakwe biranya biri barenge gwa katatu ugo tware kugigerie gendege kabisa tonyore oene bwaito ekero mondanyo akorerwa amagoso muna ya monyori unyara ko bakagusikwa ngana omuiburi wo muchiwe Mwanju murigereri na omokonyi bumurai bwense musike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo anyare koba agakwendereria eganga yae yo gusegeta ebitambukiro bya serikali ebyo kurawamo no murai bwense musike William Ruto litukulia lero magiga yo gwikirana ase umuyiga bwo chingire myaka emye ya 20 yesukuru ya Jamhuri nigo musike Professor Abraham Kindiki anyaka bagakwendekia buna nigo umuroberio OCPC ogenderete achinje jobo kiranu na niga serikali agendete kwendekia buna umuroberio kirani ole korengana ne birengo biri biganeirie roboti oru rwariganirwa n'umurigito Sam Miyenda Omokonyi bumurai bwense Professor Kithure Kindiki nigara umuyiga bwo guchengira emyaka 20 gesa esukuru ya sekondari ya Jamhuri gochakigwa igutoka ase county ya Nairobi. Jamhuri is a powerhouse in co-curriculum activities, has been, is and will continue being a powerhouse. Professor Kindiki nigo ainekia serikali yagachire ebirasi bya grade 9 nabo igo nechilab asabo igo ainekia nga umurobiri no genderete eriyo gwikirania ebirengo bya chisemi. This government has built 15,000 classrooms across Kenya. We are in the process in the next 1 year to build an additional 7,000 classrooms to bring to a total of 23,000 classrooms. We now have resources also to provide laboratories for 1,600 schools across Kenya where our children do not have laboratories. Omokonyi bumurai bwense nigo baigatabire serikali negenderete kubotesia wizara ya gisemi kwenekia amonchereria gokinia ebirango bya gisemi anene muno ase umuroberio OCBC. Continue to support as government the implementation of the competence-based curriculum to ensure that our learners and graduates fit into the international and global systems. Emphasize the values of ethics and integrity in our education system curriculum as part of our nation-building initiatives, strengthening the software of the nation, fighting corruption and other vices that bedevil our society today. Gukwana asomoyegoye omuriki botambe bwe wizara ya chisemi Belio Kipsang nigo ayenekerie abayiburio umuroberio OCBC noikirane. Your commitment that this is the real defining year of competence-based curriculum. This is the year, as we shall say, sir, that we shall be transiting our children from junior school to senior school. This will be the first time that children will be moving from one environment to a new environment. Kuripoteria egetaseni kia Getembe TV, Sam Miyenda. Mwanju muligere ligo ikirabo no tugukorera ekionga chinsa ibere emagoroba eye ya lero na nigo tukwiranira bonsi bali banyaka bakwandika na amangana ya nyari kabaga guchira ase enchira yo bwikiranu nayo mwanju muligere ligo gente kubugatia na guchengira mirubiri yonsi ya Getembe TV ekionga kya mugusi nigo tukwiranira bya mune singincho gente kabana intu korwali tuko erimo gochia ase erinde nje nigo ngoro kwa Aaron Ototo Nyangiri maiga yechi kamera korokwa Erigi Abuga na boigo amakuru ya transmission nigakoro kwa Abigail Nyanchama kugania ogende ko twarubuli buya imenya Getembe TV kionge kya mumusi. Getembe Television ekionga kya mumugusi.